Ikomkhulu laseMgwenyane eLibode eMpuma Koloni lizichaza njengamamphunge izityholo zabafundi bekhampasi eMngazi ephantsi kwe-Tvet College King Sabatha Dalindyebo. Abafundi batyhole Ikomkhulu ngokungavumeli amapolisa ukuba angene elalini xa bethe bahlaselwa kumagumbi abahlala kuwo nokungananzwa kwezikhalazo zabo. Izikhalazo zabafundi ke zikhokelele ekubeni livale eliziko-mfundo ukususela ngoJuni. Abafundi baqala ngokuqhankqalaza ngelithi mazithathelwe ingqalelo iziganeko zokudlwengulwa nokugqekezelwa kumagumbi abahlala kuwo. Amapolisa are not allowed to enter the community. If ever uthathe icase yakho wayisa komkhulu ayike ithathelwe ingqalelo. Ikomkhulu lelali yaseMgwenyane apho izinze khona le college eyakhiwa ngubawo uNelson Mandela kwiminyaka eliqela eyadlulayo lizichaze njengamamphunge izityholo zokuba liyawagatya amapolisa. Lena yokuba ke ngoku hayi akufuna amapolisa angene elalini noba hayi yasojusa nathi neziganeko zisenzeka pha. Omnye umntwana wayebethiwe kwayenye inkwenkwe kucaba yi-boyfriend yakhe balwa wabethwa. Le nkwenkwe sayibamba, ukuyibamba kwethu sayinikeza emapoliseni nezinto ezibizibile sazifumana zii-laptops zabantwana neefowuni zabantwana. Abahlali batyhola ngelithi indlela yokuziphatha kwabafundi yiyo ekhokelela ekubeni bahlaselwe ngoonqevu abasuka kwiilali ezingqongileyo. Ngokwale ke ngoku kuthiwa apha ayiphatheki le ndawo mhlawumbi nodlame olukhulu, yinto leyo engekhoyo. Yenzeka ngoba kukhona abantwana abafunda apha kule teke loo nto besuka kwiindawo ngeendawo. Umzekelo thina siqale ukuyibona into yoba kusela amantombazana ngabantwana abafunda kwesikolo nabatshaya intsangu nabatya ii-drugs. We cannot control into yokubana kuyaselwa and everything. This is a free country. Akho mntu engaseliyo. Laa ndawo has like 3 taverns endaweni A1 situated ecani kwesikolo. Iziphathamandla zekholeji azifumanekanga ukuze ziphefumle. Ndinguntsiki noyiya weendaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa eMgwenyane eLibode.